Sekarang kita so sampe di Panti Asuhan Sayap Kasih di daerah Woloan. Langsung jo torang maso ka dalam, torang bagi-bagi berkat for dorang yang paling membutuhkan, anak-anak disabilitas yang ada di Panti Asuhan Sayap Kasih. Let's go! Boleh tuh, ambil. Apa ini? Mau ambil dokumentasi. Mau bikin video boleh toh? Ayo. Dorang pe keseharian tiap hari itu pagi bikin apa? Jam? Dorang pe jadwal itu teratur daripada torang ini amburadul. Dorang bangun jam 6. Bangun jam 6. Ah, makan. Habis makan, mandi. Mandi. Habis mandi, jam 10 minum. Minum. Iya, habis itu setengah jam minum, baru bermain. Bermain. Bermain, habis itu dengar musik atau dong jalan di seputaran Woloan. Oh, jalan pakai kursi. Iya, jam 11.30 makan siang. Makan siang. Iya, jam 1 tidur. Habis itu jam 3 begini bangun. Bangun lagi. Bangun, habis itu nanti jam 4 minum. Minum. Ah, habis makan malam, nonton sedikit, tidur. Tidur, itu tiap hari seperti itu ya? Seperti itu. Satu kali dong pigi, 2 tahun sekali dong ada pigi bermain di pante. 2 tahun satu kali? 1 tahun. 1 tahun. Oh, 1 tahun dua kali ya? Iya. Kadang ada orang datang ambil mereka bawa di pante. Biasanya apa di sini memang ada berapa suster? Kita, saya sendiri dengan ditemani oleh bruder. Oh, berapa? Niko bruder ada berapa kita beli? Empat. Empat, berarti lima. Iya. Suster, suster. Minum sore. Dorang pe makanan ini, sus. Oh, Malkist, teh gula. Kalau pagi susu, berarti sore teh gula. Sore teh gula. Berarti kebutuhan yang paling dibutuhkan itu susu, pampers kan, sus? Iya. Pampers kan paling butuh sekali kan? Dengan yang paling sekali dong pe ikan, kadang dong kan 30, setiap hari makan ikan. Oh. Kecuali hari Minggu dong makan daging. Oh. Itu pun juga cuma daging babi. Kalau ayam kan dong ba kas kado lagi lain. Oh, bakado dong kalau ayam kan. Alergi. Dong makan telur juga, menu telurnya satu kali satu minggu. Bu, jadi paling penting ikang. Iya. Ikang, beras. Iya, karena pagi dong makan, pagi dong sayur kuah. Pokoknya ada yang di sebelah yang sudah agak dewasa, ada sekitaran berapa itu so tidak blender lagi, jadi dong boleh makan sembarang. Tapi ada ndak yang pelan-pelan mulai bagus dia bercerita? Oh, di sebelah itu? Ada mereka dari kecil, dari kebetulan kita kan dua kali sudah di sini. Dua kali tugas di sini. Yang di sebelah itu dulunya mereka tidak tahu bicara. Dulu tidak tahu bicara, sekarang sudah mulai tahu. Mulai, baru ketika HP sudah ada, dorang sudah mulai, nah. Ada pengobatan itu, Sus, atau? Tidak, diterapi. Diterapi? Iya. Oh. Cuma kan kalau torang bicara dengan mereka macam firman sekarang, waktunya mandi, jadi mandi, eh. Mandi, oh, iya. Pokoknya tiap kali ba itu dengan mereka bicara, mau apa sekarang, begitu. Komunikasi ya, komunikasi. Ya, mungkin begitu jo torang pe video. Ini bukan video apa-apa, ini cuma mau kasih tunjung pa ngoni bahwa ada loh panti asuhan untuk anak-anak disabilitas yang ada di Sulawesi Utara. Sapa tahu katu ngoni boleh mo kase kelebihan, kalau ngoni ada kelebihan mo kase for dorang, datang jo kamari di Panti Asuhan Sayap Kasih di daerah Woloan, ya. Boleh ngoni ketik jo di Google, ada itu, atau ndak ngoni lia di Google Maps, langsung dapa lia itu depe titik map. Datang jo kamari di Panti Asuhan Sayap Kasih daerah Woloan. Terima kasih telah menonton. Dadah, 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 dadah.